Vamos a hacer una ensalada riquísima, pero ya la hicimos, pero se nos olvidó grabar. Bueno, acá está. ¡Ahora! ¿No me vas a presentar? Espera. Vamos con mi prima. Otra vez, ¿me recuerdan? Ay, ya se me antojó. ¿Se les antoja? ¿Taquis Son morados? taquis otro, pero más fuerte. Sí. Mira. Taquis morado. Escuincles. Y adobadas. Un jugo de mi prima y un jugo mío, que es una Que ya Fanta. lo tomé. Sí, pero esa es una Fanta. Y ese es un jugo de no sé qué. De naranja. De mango. Naranja. Ah, yo pensé que era mango. Vamos a cortar tantito el video para voltear la cámara. Tip.